Kucing adalah salah satu hewan peliharaan paling populer di dunia. Selain memiliki sifat yang mandiri dan mudah beradaptasi, kucing juga dikenal dengan tingkah lakunya yang lucu dan menggemaskan. Mulai dari cara mereka bermain, tidur, hingga merengek meminta makanan, semuanya bisa membuat pemiliknya tersenyum. 1. Tingkah laku kucing yang menggemaskan. Kucing sering menunjukkan tingkah laku yang unik dan lucu. Beberapa di antaranya adalah tidur dalam posisi aneh. Kadang kucing tidur dengan kepala terbalik, kaki menjulur ke atas, atau bahkan meringkuk di tempat yang tidak biasa.